So hello guys, welcome back in my new video. So jotono ani taisa ani video kwtal lamsako ani vlog so. So tini hwnkha hwnkhe ang school o phaijak, yang tongo kani school, Saint Xavier High Secondary School, Pathaliaghat o. So note submit khainani norok chaiwi nai tongnai tini vlogs. Yang tongo Bishnu. Thangnai sini nang khe? Thangna. E ka doita guru. Mostan, mostan. Sai, sai, guru. Ere ba, jomar ba kya? YouTube sok sinai, YouTube o. YouTube sok sinai. YouTube o. Gan bondo. Bishnu. Sai himdi. James le sa. Ai, school thangnai yang phari. Ko school ke boundary naithotok no. O, jabra thasang khala bo. Oro so shooting khaijale like thangjak. Iko nuglai ni sin ang nangno phunukgana. Boja khe boja khai nuglaiya je music video. Oro yaklam lagi bro. Oro, oro, oro agi mistri tongo. Yang park swnam bro. Oro ta. Pura exact point phaikha. Yang khe background norok music video nainai di. Yang nukgana. Yang sir tongo, chini headmaster. So, naitokni chaiwi. Bo message rok phaikhe saudi. Wah, baksa baksa rwbaya khuna. Kunman salaya. Biro, net, meeting ja. Vlog se ja phungkhe bai khe hamana hwno bro. Kunman salaya ko je lockdown mani. Omor nahala. Ko school. Aito. Boro babo. Tam sabo. So notice. Admission ni so pen. Oh, ongkha roll number rok sing na. Sin sin bin thaka sin. Ha? Omo newcomer, newcomer, newcomer. Sin sin gar tong ne ka. Nine C. Are blur se tong. Ani, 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 ani. Ikko, ikko, ikko. 33, ikko. 33 kai thang siru. Ani komo. Ani komo. So, oro kisa photo shoot khaigini ang. Blur se tong bwla se. Ikko, Don Bosco. Don Bosco studio. Ai, Don Bosco status. Se yang sir song gari parking khlaijak. So here James. Yes, bro. Yes, bro. Pai, thangma kana nro. Ngo Bishnu na singana. So ang tak Bishnu no nasingwi tongo. Phaigra thang, amo tei sakang nongno kisa view phunukgri sini sini school ni. Kaisa music video tamo khaijak kamo. Oh, takuma. Sobra jin le. Kothoma, kothoma kwchajak. Kothoma kwchajak. Abo location khaijak. Class blabo nai sibo. Afro aswk ya khota. A camera bai blur wng tongwi sijak ya color rok. Chang submit khaimani phunuk manliya nongno. Submit khaimani phunuk manliya. Chwng tabuk dogan nogo tam paijakno siniya ko tabuk thiksa. Tei swkang nogo thangsinai. Puila simi phungni simi vlog cheng hwnkhe ang possible khaimano khaimaya ko, but ubur jabur wng thangkha. Tak sengmor thanai. Kumbar barsa no holi. Khorang ore sadi. O, o, kolok, kolok, kolok. Orom pura sakar lai ka hostel boro. Are orom omo hai tongmani. Oro khali. Om de sani ma. Yang te dukan ne mani paisa mani pura ses. Toi to no hostel chwrai rok. Jeswk tong thijak. Tau. Yang, yang hini. Ai, Babylon song song nang. Babylon hindi. Oh. Oh, mama football. So chwng tabuk tiffin khaina thang tongo. So guys, bini bo kaisa channel tongo, norok bono sinina, hwnkhe bo gan dolno Bishnu Debbarma hinwi search khaidi. Description tola link ri bono. Description no link man thanai. Hotel gana sokha. Hotel ya just tiffin khainani. Sokha ya nai. Phone na puri sa. Puri busa pa soma. Sokha dugan, puri dugan. So, chini mui rok sokphaikha, puri rok ko. Tabuk ko yang chai tongo. Tabuk kutung kutung pura tikhlai rok. Naising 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 tak sabai yang Bishnu tongo, yang James tongo, tai kwchwng tabuk se pai bai khe ang pore malai friend. So guys, just tabuk ang nok sokphai drop. Re Bishnu call khai tongkha. Tongo do. Malai friend. So, thaiching call phainai kisa disturb wng thangkha. Haikhe, so, omo haikhe choi winai tongni tei subscribe khlai di ani channel no. Omo haikhe tei kaham kaham vlogs naina muchung khe. Tei ang omo haino update wi tongnai. Tei waisa waisa gan rok phano rwchapjagwi mano. Ang to gan no belai no khwnathokjago. Ang singing hamjakgo belai no, dance ni sai. So, tini ni bagwi amswkno. Next video malai friend ta. Tabuk twi tubui nai kisa tuition thanango. Koita bwskha? Duita. So, duita o ang ma thanai. Duita hwnkhe tabuk 1:30. Hwnkhe tai bisi kwrwikha, tai 30 minutes hwnkhe tabuk twi tubui nai thangsinai. Tiffin tapan khai phaibaikha. So, tini bagwi amswkno, next video malai phinai. Tata.